pronounce. Kaya di nabili ko yung... O, sige. Okay, sige na. Wala na yung Wala na yung meaning. All you have to do is listen carefully. active listening lang kailangan. What's the mouth na lang? Pamilya, word. Sige na, second word is flourishing. Okay, next word is rhyme. Rhyme? Rhyme. Ayaw pinipigol, ayaw palipig. Okay, next word. Hindi pa kayo nakakuha ng word. Lollipop. Ay, por mo. I-P-O. Wrong. L-O-L-L-I-P-O-P. Correct. Okay, next word. Glamorous. Glamorous. G-L-A-M-O-R-O-U-S. Very good. Word is amateur. A-M-E-E-U-R. A-M-A-T-E-U-R. Very good.
Wrong. Oh, si Kuya. Wrong. Stop na, stop. Hindi na ako Simple na rin, simple. kahit sa ito ay chocolate dire. Aside sa nakadawat, stop na mo. Mga nagiging niya, retain. Retain sa bulir. Tama na. In short, katunayan na ako sa nagway, nangiyabas. O, pila mo ka to? Pila kwarta? Okay. Dili, anak. Ini sinabi na lang, kunaon ka sa mga simple. Ito lang mga nagdalawa. O, sige, ano na lang. Simple na kayo niya, pero akong English on inyong Binisayon. Only word lang, isa ka word. Bisaya, ale. O, dili. Ako ay Bisaya, kamo English. O, sige. Kani, ako na lang paano, sundo na ko itong nasa akwan. Part of the body na lang eh. Ha? Sila ka. May mga years mo eh. Part of the body, depende kung ako istorya English, Bisaya mo ako. English ako ah. Kamoy Bisaya. Okay? Ako na gusto sa body to body. First question. What is the pumping organ of the body? Sinala na yung answer. The pumping organ of the body. Okay, next question, science. Science. Kailangan nyo sa mayabas sa kaya. 5, 4, 3, 2, 1, go. What is the largest gland of the body? The largest gland of the body. What is the largest gland of the body? Largest gland of the body. Liver is correct. Correct, liver. Oh. Unsa may Bisaya sa grandmother. Bisaya. Unsa may Bisaya sa grandmother. Part of the body. Matris daw. O sige, tati sa'yo, Mary. Unsa may in English sa kanan? 1, 2, 3, 4. Unsa may
Kaya. O science? O sige. Resist na lang, resist. Okay. Unsa in English na tuhod? Grabe yung next one. Human anatomy. Sige. Untay ni ka. Hoy, kay. Untay ni ka puang. Unsa lang kwanre? In English na ano? Shoulder. Wala na, wrong na. Wrong na. Elbow. Sila na daw. No. Wrong. No. No. Wrong na.